Aio, ti anga baira n uboia ataei ni kunaia are a kanakoa nakoira n tairiki aio. Ao ti na manga butimwaea raora ake a manga raonira naba n tairiki aio. Ao I kukurei ni butimwaea ataei ni King George ma EBS are ngaia a na uoira naba. Ao kam bati n rabwa ataei ni King George ma EBS. Hey, testing. Ao ti karabwaia kaain King George mai EPS ni kunaia ae kam na bane ni mauri. Ao n tai aio ngkanne I a kukurei n anga bwanaau ni butimwaea ara guest speaker, te moan, ara nurse ibukin te rana arei, te outtalk ke tao tuan te mauri nakoira n tairiki aio. Ao I anga te tai nakon ara speaker aio. Ao ti anga baina ni butimwaea. Ngaia te bwanaa riki ni kamauring nakoimi kaain Bairiki ao raora ake kam a bane ni mena i rarikira n tai aio. Kam na bane ni mauri. Te tairiki aio I nang kukurei n tibwaua nakoimi te rongorongo i aon tuan te mauri ke te marurung. Imwain ae ti na waaki nako ao ti na nora moa te tamnei aio. Tamnein te wanikiba. Ti na kataia moa ni kareke iango i aon te tamnei aei. Ti a iango bwa ngkoa ngaira te nani bwairati. Imwain ae ko na kakiba te wanikiba, tera te moanibwai ae nang kakawaki? E nang kakawaki taai nako bwa ko na riai moa ni karaoaki te tutuo bwa imwain ae e na kakibaaki te wanikiba. Te bwai ae ko na riai n tuoia, e na riai n iai te bwa, e na riai n ura taurana, ao e na riai ni maiu naba ana bwai ni break. Bwaai aikai a rang kakawaki imwain ae e na kiba te wanikiba. Ngkana e bon aki maiu teuana mai buakon aikai, ko na kona ni kakiba te wanikiba? I taku bwa ko bon aki kona ni kakiba te wanikiba bwa ko rawa ko na aera, ko na kabuanibwai inanon am tai ni mwananga. Atun ara maroro n te tai aei, ana babaire te Atua ibukira. Ti na nora te titiraki ae kangai, tera te marurung? Tera te marurung? E taku kabwarabwarana ikanne. Te marurung boni maiuakina te maiu ae roko raoi, ae tararuaan rabwatam aei, bwa e roko raoi n akea te aoraki. N na kaokia riki. Te marurung boni maiuakinan te maiu ae roko raoi, ae tararuaan rabwatam aei, bwa e roko raoi n akea te marurung. Te marurung te rabwata, te marurung e bon nang mwaiti, mwaiti bwaina. Man ana karikibwai te Atua, ao e nang mwaiti mai buakon ana karikibwai ae ngaia e nang bongana ibukin marurungin rabwatara. Ngaia are teuana bon man marurungin te rabwata, teuana aron ara reitaki ma aomata, te katenua, roko raoin ara mwakuri, te kaaua, roko raoin maiura ni Kristian, te kanimaua man te wanawana, te kaonoua, marurungin ara otabwanin, ao te kaitiua, marurungin te iango. Ti na nora n rinanon te moan, marurungin te rabwata. Marurungin rabwatara aikai e bon nako man tein kanara ti kani a na riai ni balance, e na riai ni kabatiaki kanakin te nanuanikai, ke baenikai, ke bukinikai. Teuana naba, te motirawa n taina ae riai. Tiaki tain te bwaka nakon tai, man taina ae na riai ni koro 8 te aoa am tai. Tenua, te kakamwakuri n taai nako. Man aikai ao ngaia a na anganira marurungin rabwatara, ao e na buoka naba ni kabuta raoi raraara are ngaia e na buoka n angan bwain rabwatara baika ake e kainnanoi. Te kauoua, marurungin te iango. Man marurungin ara iango, ao anne e kona n oti man ara namakin aika raraoi, n aron te iango ao te kukurei. Ngkana e reke aikai iroura n taai, ao e na kona n totokoa baika aika a na karika te un i marenam ma raom, ke marenam ma kaain am utu, ke kaain am kaawa, ke taabo ake ko nako iai. E nang kakawaki n taai nako am iango e na riai n raoiroi, e na riai n akea te nibwaunun iai. Ti a nora te katenua, bonganan te wanawana. Te wanawana e bon nako man baika ti reirei iaona inanon rikirakera, man ngke ti uarereke inanon te kindergarten, te preschool, te primary, te high school, ao ko a nang anaa am beba ibukin am mwakuri. Ma ti na riai n ataia bwa tiaki tii man te beba ae ngaia e na kaotiko bwa ko wanawana. E kaotiko naba man am konabwai ni baika ake ko a tia ni karaoi, n aron te wareware n te boki, kabatiaakin te wareware n taai nako, te titiraki ni baika ko aki oota iai, ao ni karaoan mwakuri n taai nako n aron te mechanic ke te engineer, te carpenter, ao a mwaiti riki. Ti a nora are imwina, aron reitakim ma aomata. E nang kakawaki n taai nako bwa e na riai n iai te iraorao n taai nako inanon am tabo are ko mena iai ke te tabo are ko na nako iai, ke nako ni mwakuri. E na riai n iai iroum te boboutoka n taai nako, te ibuobuoki ao te itangitangiri. Man aikai ao e na kona n korakora naba reitakim ma aomata ao anne naba e nang ibuobuoki ibukin te marurung. E na riai n iai taai nako te kokoaua, te karinerine ao te akoi. Ti a nora are imwina, marurungin ara otabwanin. Ara otabwanin ae karikia te Atua, te naan aroka n aekaia nako. E nang kakawaki n taai nako kawakinan bwaai aikai bwa ngkana akea te naan aroka ao e na bon akea naba te marurung ae ti na kona n ikeikena te aea ae raoiroi. Te naan aroka, te ran ma te aea, ao ni karenakoakin te nanimaange n neia aika a riai. Ao te kabanea, rokoraoin am mwakuri ke nakoam. Te tabo are ko mwakuri iai ngkoe, ko na riai n iai n taai nako, e na riai n rokoraoi aron am mwakuri. Marenam ke ma raom ni mwakuri, ke te tabo n ununiki, raom n akawa, raom tia reirei ni business, ngkana te mitinare ngkoe, ngke i marenam ma kaain am ekaretia, ao i bon nakoia kaaro ma tina ibukin reitakiia ma natiia. E nang kakawaki naba aio n taai nako ibukin marurungira. Ao ngkanne te kabanea, marurungin te tamnei ae raoiroi. Aio e na nako man aron ara kakaonimaki nakon te aro, nakon ana waaki te aro n ara aro ake aika kakaokoro ke. Ao ti na riai ni kakaonimaki nako iai ao karimoan te Uea n taai nako inanoni maiura. Ao ti na riai n ata bwa iai ana babaire te Atua ibukira n taai nako ma ara utu. Ao ai anne naba kanoan ana babaire te Atua ibukira ngke e kariki bwaai, e a bane n tia ni kariki baika aika kakaokoro aika ngaia e na anga rabwatara aikai bwa te marurung n taai nako. E aki tangirira bwa ti na aoraki, ma e tangirira bwa ti na teimatoa marurungira n taai nako. Ao aikanne bon nako man te amwarake, te kakamwakuri, kabonganaan te ran n taai nako, kabonganaan otan taai, te taubaang, te aea are ti ikeikenna ae itiaki, te motirawa n taina ae riai, ao te onimaki irouna n taai nako. Ao I taku bwa I a roko naba ikanne n tokina, ao ti a manga reitia nakon are imwina. Kam bati n rabwa. Aia, ti a uboia riki, ti a uboia riki. Ti karabwa ara neeti aio n tuan te mauri are e a tia n anganira n tairiki aio. Ao tai aio ngkanne N na manga butiia ataein te roro mai Bairiki bwa a na kerake nako mai ni kanakoa kunaia nakoira n tai aio. Imwain nakon tibwangara ae kakawaki mai ana taeka te Atua. Aia, ti a anga baira ni uboia, ni butimwaea ataein te roro n rikirake mai Bairiki. Test. Ti mwengaraoi riki ni bwaika ti atai, ao e na aki butimwaai taiani bitaki. Ke kairiko te tua nakon te mataaro, ma nakon te aba ae ko tuai n roko iai. Iaon te mataaro, te moan ni kabirai, ongo te memete nako iai, nakon te mataaro, bwa e na rimoan te Uea. Te mwaaka ni kabane, ko tuai man atai. Ao ti na butiia ara mitinare ae karineaki, Uanikaia, bwa e na kerake nako mai ni kaukira. Ngaia, e rabwa, ti a bobaraki n tataro ibukin kaukara. Uea moan te mwaaka, ti karabwako ao ti kaitauko n raonakira i nanon te ngaina ae bwanin te Uea i nanon ara katauraoi ni karokoa te tai aei te Uea. Ao n te tai aei te Uea, ti a roko i nanon te tai ae nang kakawaki are ti na iai am taeka. Ao ni kakabwaia. Ao boni ngaira aikai te Uea ake ti na ongora am rongorongo n te tairiki aei. Ti butiko bwa ko na raonira ao ni kakabwaiaira ikai. Kakabwaiaia naba taan katauraoi, ara PA system ao ara media te Uea, bwa a aonga ni kona n nakoraoi bwaai aika a na kabonganaki n te tairiki aei. Ti kaaniko n aikai tiaki n ara kororaoi ma n ana kororaoi Natim are Iesu. Amen. Ao n te aoa aio ngkanne are I taku bwa ti a roko n ara main program, ke ara main part are kakawaki bwa ti nang ongora ana taeka te Atua. Ao I anga bwanaau ni butimwaea ara guest speaker ae Peter Ward, Pastor Peter Ward, n ikotaki ma ara translator ae Doctor Takuia. I give over the time to our guest speaker. Well, good evening, everyone. Ao kam na bane ni mauri n te tairiki aio, raora aika kam takiraki. Mauri, mauri. Kam na bane riki ni mauri. It is wonderful to be here with you. Thank you for your warm welcome. Ao kam na bati n rabwa ibukin ami butimwaai. I was delighted to hear the singing. I could listen to the singing all night. Ao te bwai ae rotaki iai nanou n te tairiki aio, I bon rangi ni kukurei n ongo te bwanaa aika tangiraoi. Ao I taku bwa I riai bwa N na tiku riki ao N na ongongora riki. And I appreciated very much too the presentation on health. Ao te bwai naba ae I karabwarabwa iai, bwa I karabwarabwa ibukin taekan te reirei iaon te marurung. Tonight we begin a series, Kiribati for Christ. Ao n te tairiki aio, ao ti na kaongora, ao ti na moa kaongora ibukin Kiribati ibukin Kristo, are te moan tairiki aio, moan tairikina. And tonight begins a series of messages that have changed many people's lives for the better. Ao n te moan tairiki naba aio, ao te moan kaongora are ti na kanakoa, are e na boni kona ni bita aron maiuia aomata aika mwaiti ngkana a ongora, ao e reke aia tai n ongora n te tai aio. There are two reasons we're running Kiribati for Christ. Iai bukina aika uoua bwa e riai bwa ti na kanakoa ara rongorongo ibukin Kiribati ibukin Kristo. Firstly, to introduce people to Jesus Christ, the Son of God. Te moan, bwa ti riai n uotiia aomata, ti na tuangiia bwa iai Iesu ae rangi ni kakawaki ibukin maiuia, are bon Natin te Atua ae moantaak. But the second reason is there are many people who believe in Jesus but may be unacquainted with the teachings of the Bible. Ao te kauoua bwa ti ataia bwa iai aomata aika a bon ata Iesu ma a ata raoi kanoan te boki ae tabu ae te Baibara. Tonight we are going to look at a passage of the Bible that is a prophecy that covers the past, the present, and the future. Ao n te tairiki aio, ao I kukurei bwa N na rinanon kanoan te Baibara are e na kona ni kaota aron te maiu n te tai ae nako ngkai ao n te tai ae na roko. I did not grow up believing in God. I bon aki rikirake n onimakinan te Atua ngke I moan bwebwerake bwa te teinimwaane. Eventually, God got my attention, and then I studied this particular chapter of the Bible, was the first chapter I studied. Ma ngke I tabe n rikirake, ao I kukurei bwa e a reke nanou bwa N na moan reiakina te moan chapter are ti na rinanona n te tairiki aio man te Baibara. And as we study this chapter tonight, Ao i nanon ara tai ni kamatebwaia kanoan te mwakoro aio man te Baibara n te tairiki aio. It is special to me because it was this chapter that convinced me that the Bible was the Word of God. Ao I kakoaua bwa e bon rangi ni kakawaki te chapter aio ke te mwakoro n te Baibara aio, bwa boni ngaia are e raira nanou bwa N na kakoaua bwa e boni koaua ni kabane karaki ake man te Baibara. And so let us take a look at this subject. Tonight we're going to look at this question, can we trust the Bible? Ngaia are n te tairiki aio, ao ti na moan waakina mwanekara ni mwananga, ao atun ara reirei e kangai, bwa ti kona. About 200 years ago, it became fashionable to doubt the Bible. Ti kona ni kakoaua kanoan te boki ae tabu ae te Baibara. Ao ti kona ni kakoaua bwa 200 ao e a tia ni koreaki kanoan te Baibara. But those doubts have been answered by the Bible itself. Ma bwaai tabeua mai nanona ao e bon tuai kona ni kaekaki raoi ni koaua. Now, if you have a phone with you tonight, if you would like to register for the program, you can do so by scanning the QR code on the screen. Ao ngkana arona bwa iai am tareboon ao ko kona ni kariniko bwa ko aonga ni kona n ataaki bwa ko ira kanoan te program aio, ao ko na tii scan te bwai ane e square anne, te QR code, ao ko kona naba ngkanne ni kariniko bwa ai ngke ngkanne kaain te kaongora aio n uabane taina. As we have said, this is a series, so if you would like to scan and to register yourself for this program, you can do that. It's on the screen. Use your phone, and we will also give you an opportunity to do that later as well. N aron ae ti taekinna, e na mwaiti kanoan te tairiki aio, ngaia are e kakawaki bwa ko na karina aram, tii scan-ia ke kaobia te QR code ke te square anne, ao ngkanne ko kona ni kaekai titiraki ae e rin naba aram iai. If you don't have your phone with you, do not worry. We will give you an opportunity to get in touch with us later on as well. Ngkana akea am tareboon, ao akea te kanganga bwa ti kona ni manga reitaki ma ngke imwina riki. So tonight's topic, can we trust the Ngaia are atun ara reirei n te tai aio, ti kona ni kakoaua kanoan te Baibara. How do we find a source of trustworthy information today? Ti na kanga ni kakaea te karaki ae koaua man te aonnaba n te tai aio? Many are using social media on a regular basis. E uara angiia aika a kabongana te tareboon ma bwaai ake man te kaongora mai nanon te media. But can you trust what you find on social media? Ma te titiraki, ko kona ni kakoauai bwaai ake a nako man te media ke man te tareboon are ko nori n te bong teuana ma teuana? Research has found that if a story is untrue, it is six times more likely to be shared than if it is true. Ao a tia ni kakoaua taan rabakau bwa ngkana te karaki ae kewe ae 6 te tai okiokina, e boni kona n ae e aki kakoauaki ao e boni kewe. So we need a source better than social media to find what is truth. Ngaia are e kakawaki bwa ti na boni kakaea bwa e bon nako maia te karaki ae koaua ke te rongorongo ae koaua. We are familiar with phrases like fake news. Ao ti a taneiai n ongongo te rongorongo ae kanga te kewe te karaki anne ke te news anne. And in 2020, there was a film on Netflix called The Social Dilemma. Ao n te ririki ae 2020, ao bon iai te karaki iaon te bwai ae atongaki bwa te kanganga man te bobotaki ke man te media. It was a documentary where a number of the people who created the social media platforms were speaking about how they created them. Ao bon karakinaia aomata ake a moan kariki taian rongorongo iaon te media ke te bwai ni karoko rongorongo. And so the platforms are designed to be addictive. Ao e a riki bwa kanga ai te bwai teuana are e a katikitiki nanoia te botannaomata. And they're also designed to give you the answer you're looking for, whether it's true or not. Ao e kona naba n anganiko kaekaan nanououa ke taian titiraki bwa e aki maata bwa e koaua ke e kewe. And so many are wondering today, where can I look to find, how can I know what is true and what is not? Ao n taai aikai e mwaiti aomata aika a kan kakaea bwa e nga te koaua, bwa kataia ni kan karekea bwa te rongorongo ra ae koaua ao te rongorongo ra ae kewe. So tonight I want to take you back in time 2,500 years. Ao n te tairiki aio, ao N na kaokiko rikaaki 2,500 te ririki n nako. We're going to go to a country called Iraq. Ao N na uotiko rikaaki nakon te aba ae atongaki bwa Now, Iraq was in the news for several years because of wars that were fought there. Ao n aron ae kam ataia, e aki toki n tanoata taekan te aba ae Iraq ibukin te bubobuaka iaona. And there was a leader of Iraq is called Saddam Hussein. Ao kam kona ni kakoaua bwa i nanon ririki aika mwaiti, ao te mataniwi n te aba anne bon teuare aranaki bwa Saddam Hussein. And when he was leader, he had this painting painted. Ao i nanon ana tai n tautaeka, ao aio te korobanna are e koreaki n ana tai n te tai arei. And so you have Saddam Hussein, the leader of Iraq, on the left, and on the right-hand side you have an ancient king of Babylon. Ao n aron ae kam noria bwa n te angaatai ao iai te tamnei teuare Saddam Hussein, ao ni kaitarana ngkanne ke te angamaing, bon te uean Baburon n te tai arei. And that ancient king of Babylon had a strange name, and it was King Nebuchadnezzar. Ao n aron ae kam ataia, ao naake a tuai ataia, ao bon te ara ae kanga e kamimi bwa e aranaki bwa te uea ae Nebukaneta. In the Bible, 2,500 years ago, the Bible tells a story about this king having a dream. Ao n te karakinana n te Baibara uoua tabun te nga n te ririki n nako, ao e karakinaki mwin te uea ae Nebukaneta. He had a very powerful dream, and when he woke up, he was troubled by the dream. Ao e kakoauaki bwa iai mwina ae bon rangi ni kakamaaku ke e aki kona n ataia, ao e mwiia ao e aki kona n uringa n te tai are e a uti iai. Now, perhaps this has happened to you like it has happened to me, where you've had a dream and it seemed so real. Kanga aron ae ko a bon tia n rinanona n tabetai, ko kona ni mii n te aro are ko a bon namakinna bwa kanga bon aron ae bon te koaua mwim anne. But very soon after you have woken up, the dream slips away and you cannot remember what you dreamed. Ma n te tai are ko a uti iai, ao te kananokawaki bwa ko a bon aki kona n uringa mwim anne. And this king had a dream. He knew it was important, but he could not remember what the meaning of the dream was. Ao e kakoaua te uea ae Nebukaneta bwa ngke e a uti, ao e bon ataia bwa e rangi ni kakawaki mwina anne, ma te kananokawaki e a bon aki kona n uringa te maakikina. Now, in Babylon, 2,600 years ago, dreams were important. Ao n te aba ae Baburon n taai akekei 6 tabun te nga n te ririki n nako, ao te mii e rangi ni kakawaki n aron te katei n te aba anne. Archaeologists have dug up evidence to tell us that dreams were important in Babylon. Ao naake a kamatebwaia aron te katei ma aron aba, a tia ni keni taabo akanne, ao a tia ni kunea bwa iai te bwai ae kakawaki are a kunea n irekereke ma mwin te uea ae Nebukaneta. So the king arose and he consulted his wise men and said, "Tell me what this dream is about." Ngaia are e a uti te uea, ao e a tuangiia ana taeka, ao e tuangiia bwa a na kataia ni kabwara, ao ni kakaea bwa tera ae mwiakinna. These men were the astrologers and the magicians of that day. Naakai are a kakoauaki bwa bon taan rabakau ni bwai ni karawa, taan tabunea aika a koro aroia, ao a bane ni tuangaki bwa iroun te uea bwa a na kataia ni kakaea bwa tera mwina, ao a na kataia naba ni kabwara nanona. Archaeology has revealed that astrology was important in those times. Ao a kakoaua naba taan rabakau ake a kamatebwaia aron te katei ma te aba bwa kamatebwaian bwai ni karawa e rangi ni kakawaki naba n te katei n Iraq. But the astrologers could not tell the king what his dream was. Ma naake taan kamatebwaia karawa ma taan kamatebwaia bwaai aika a na roko n taai akekei, a bon aki kona naba ni tuanga te uea bwa tera ae mwiakinna. And so the king was angry and threatened to kill the wise men. N te aro anne ao e a bon rangi n un, ao e a korakora aki nanoraoin te uea, ao e a tuangiia bwa a na bane n riai n tiringaki. Because you see, the king wanted to know not only the meaning of the dream, he wanted them to tell him what he dreamed. Bwa te bwai ae kananokawaki bwa are te uea e aki ti tangira kabwaraan te mii, ma e tangiria naba bwa e na tuangaki bwa tera ae mwiakinna. Finally, a young man was brought before the king. His name was Daniel. Ao e taekinaki bwa n tokin te tai, ao e a uotaki nako matan te uea te teinimwaane ae arana Taniera. Daniel was a believer in the God of the Bible. Ao e kakoauaki bwa Taniera bon te teinimwaane ae e onimakina Atuan te Baibara. And Daniel prayed to God to ask God to reveal to him the dream. Ao e tataro mwaaka Taniera nakon Atuana, ao e butiia te Atua bwa e na kaota te mii ma nanona nakoina. That night, God gave to Daniel the same dream that had been given to King Nebuchadnezzar. Ao n te tairiki naba anne, ao e anganaki Taniera te mii n ai aron are e a tia n anganaki te uea are Nebukaneta. E anganaki ni kabane te mii are e a tia ni miakinna Nebukaneta. And he thanked God and went to see the king. E karabwa te Atua, ao e nako ni kawara te uea. When he addressed the king, Daniel said these words. Ao ngke e a nakon te uea, ao e a taetae nakoina n te taeka aio. He said, "There is a God in heaven who reveals secrets." Bon iai te Atua ae moan te mwaaka i karawa, ae kona ni kaoti baika a karabaki. And he has made known to King Nebuchadnezzar what will be in the latter days. Ao e na tia ni kaoti ngkai bwaai ni kabane nakoim te uea Nebukaneta, bwa tera baika a na kaoti i nanon boong aika a na manga roko. Your dream and the visions of your head upon your bed were these. Miim ao te baike ko nori, bon i nanon am tai ni matu, ao i aon am kainiwene, bon bwaai aikai. Daniel continues, he says, "You, O king, were watching, and behold, a great image." Bwa ko tabe ni matu, ao ko noria, iai te boua n antia ae rangi, ke te boua ae karaki ae rangi n te kabubura. This great image, whose splendor was excellent, stood before you, and its form was awesome. Bon te boua ae rangi n tara raoi, ao e rangi ni bane arona, ao e tei ni matoatoa ao ni bubura ao rietata. The image's head was of fine gold, its chest and arms of silver, its belly and thighs of bronze, its legs of iron, and its feet partly of iron and partly of clay. Ao te boua aio, e taekinaki bwa atuna bon te koora, baina ma batina bon te tirewa, birotona ma rangana mai eta bon te buraati, rangana ake mai nano bon te biti, ao rauraun waena bon maaran te biti ao te tano. And Daniel continued, he said, "The stone," he saw a stone hit the feet, and he said, "You watched while a stone was cut out without hands." That is a supernatural stone. Ao e reitia nako Taniera ao e taku, ao ko bon tabe ni mataku. Ao akea bwa e karina naba n akea te bai, ao e koreaki te atibu, ao e bwakarikaki. This supernatural stone struck the image on its feet of iron clay and broke them in pieces. Then the iron, the clay, the bronze, the silver, and the gold were crushed together. Ao e aki noraki koreana arei, e bwaka, ao e nako ni kamarikiraka rauraun waen te boua arei, ao e marikiriki rabwatana ni kabane. And became like dust. The wind carried them away so that no trace of them would be found. Ao e marikiriki, ao e riki n ai aron te bubu, ao te ang e uota nako te bubu anne, ao e aki manga noraki. And the stone that struck the image became a great mountain and filled the whole earth. Ao te atibu are aki koreaki n te bai arei, are e orea rauraun waen te boua arei, e rikirake bwa te maunga ae korakora, ao e kaona te aonnaba. Now the king was amazed because he said, "Yes, that is what I dreamed, but what does it mean?" Ao e rangi ni kukurei te uea n te tai arei ao e taku, e koaua raoi bwa bon anne miu, ma te bwai ae I kan ataia bwa tera raoi nanon miu anne. And so now Daniel is going to explain what the dream means. Ngaia are n te tai arei, ao Taniera e a kataia ni kabwaranakoa bwa tera kanoan te mii anne. Daniel says to the king, "You, O king, are a king of kings, for the God of heaven has given you a kingdom." Ko ring ngke te uea, i aoia uea, ao te Atua, are Atuan karawa, e a tia n anganiko te kaintoka n uea ae korakora ae ko mena iai ngkai. He said, "He's given all of these things into your hand and has made you ruler over them all. You are this head of gold." Ao bon te uea ngke ae moan te bwai ae korakora, ao ko a tia n anganaki bwaai ni kabane bwa ko na tautaekaia, ao atun te boua anne bon te koora, ae bon te koora are bon tei ibukim. Daniel clearly reveals Nebuchadnezzar, the king of Babylon, as the head of gold. E kataia ni kabwaranakoa nakon te uea bwa atun te boua anne are bon te koora, e bon tei ibukin ana tautaeka Nebukaneta, are i aon te tai anne. In fact, elsewhere in the Bible, The Bible describes Babylon as a golden city. Ao n te Baibara e taekinaki naba bwa e a tia ni kabwarabwara Baburon bon te kaawa ke te aba ae te aba n te koora. Many historians have heard about the Hanging Gardens of Babylon. Taan kareke rongorongo a taekina bwa Baburon kanga e kabotauaki naba bwa te aba are a tinetine iai taian on aroka aika mwaiti. And so Babylon represents the head of gold in the great image that the king dreamed about. Ngaia are te boua arei, are atuna te koora, bon ana tautaeka Nebukaneta, are te tautaeka ni Baburon. But Daniel continues, he says, "After you shall arise another kingdom inferior to yours." Ma e reitia nako Taniera, ao e tuangnga, ao e taku, ma imwin riki am tautaeka, ao e na teirake te tautaeka teuana ae e karako riki ke e kerikaaki riki korakorana nakoim, ao e na manga onea mwim. And that kingdom was the Medo-Persian kingdom. Ao te tautaeka anne bon Medo-Persia are e na manga teirake imwim. Now, not many people have heard of the Medes today, but we have heard of the Persians. Angiia aomata a aki ongoongo te aba Media, ma angiina a bon ti ongoongo riki te aba Persia. There are Persian cats and Persian carpets and the Persian Gulf. N aron ae kona n nonoraki bwa iai te Persian, te cat ke katama ake a rang bwa Persian cat ke te Persian key ake a karaoaki mai Persia, ao a mwaiti. In fact, right now there's a war over the Persian Gulf, isn't there? N aron ae kam ataia ngkai, te bubuaka iaon te tabo ae te Persian Gulf, ke te matabaiawa ke te rin nako n te tabo ae te Persian. Now the king, King Nebuchadnezzar, who was represented by the head of gold, he was not happy to think of an inferior kingdom coming to take over his kingdom. Ao ngke e ongo te rongorongo anne te Nebukaneta, e aki bati ni kukurei bwa tera bukina ae e na manga roko riki te tautaeka ae e aki nangi ni korakora riki nakoina, ao e na manga onea mwina. Because we have found stones with Nebuchadnezzar's name on it, where he said he wanted to establish the name of his reign forever. Ao e kakoauaki anne bwa a tia ni kuneaki atibu are iai te ran koroboki are e taekinaki iai bwa e tangiria teuae Nebukaneta bwa e na teimatoa ueana n aki toki. But in fact, the Bible itself records the fall of Babylon. Ma n aron ae ti kakoaua, ao e bon taekinaki n te Baibara bwa e a tia n taekinaki iai ao ni kotekoteaki iai bwa e na bwaka te tautaeka ae Baburon. In Daniel chapter 5 of the Bible, it tells us that Babylon fell to the Medes and the Persians. Taniera 5, ao e taekinaki iai bwa e kotea raoi te bwakan te tautaeka ae Baburon, are e na manga oneaki mwina n te tautaeka ae Medo-Persia. And again, in archaeology, they have discovered a cylinder from King Cyrus that tells how he overthrew Babylon. Ao n aron naba aia rongorongo taan kamatebwaia katei, ao a noria naba bwa a tia ni kunea te bwai ae aranaki bwa te Cyrus Cylinder, are boni kaota naba iai, ke e kamatoa iai naba bwakan ana tautaeka Baburon. And Babylon fell to the Medes and to the Persians in the 13th of October, 539 BC. Ao anne are e kabwarabwaraki iai bwa te tautaeka ae Baburon, e a bwaka, ao e a oneaki mwina iroun Persia, ke e a bwaka iroun te tautaeka are Persia, Medo-Persia, n 13 n Okitoba, 539 BC ke imwain Iesu. In fact, the Bible even names Cyrus as the king who would do it more than 100 years before he was born. Ma te kamimi bwa te Baibara e a kaman kotekotea bwa Cyrus bon ngaia te uea are e na manga onea mwin King Nebukaneta n ana tautaeka are Medo-Persia. And I have visited Iran in the Middle East and seen the tomb of Cyrus, that was the king that conquered Babylon. Ao n aron are taekinna teuaei ae e a tia n nako te tabo anne ike e nora iai te ruanimaten ke mwin ruanimaten te Cyrus. But Daniel does not end there. You notice that Babylon was described as the golden kingdom, the head of gold. E aki toki tii n anne te Taniera, bwa e a tia ni kabwarabwara bwa te Baburon bon te koora are e tei iai te uea are Nebukaneta. The Medo-Persians were represented by the chest and arms of silver. Ao bwabwan ao bain te boou bon tei ibukin te tirewa, are bon taekinaki iai bwa tautaekinaki iai te Medo-Persia. And you could go to various museums in the world that have artifacts from the Persian period, and they are made of silver. Ao ko kona n nori te naan umwanibong ke te naan museum n taabo nako, ao ko kona n nori baika karaoaki man te tirewa are bon e kotekotea iai taai ake e tautaeka iai Medo-Persia. The currency of Persia was silver. Ao mwanen taai akanne bon te tirewa. And still today, Iran is one of the largest producers of silver. I karokoa boong aikai, ao te aba ae Iran, bon ngaia te kabanea bubura n aba are bon continue ke e aki toki ni karaoa te bwai ae te tirewa. But Daniel continues because there is more to say about this prophecy. Ma e reita nako riki ana kabwarabwara Taniera, bwa bukina bwa iai riki baika a na kaotaki n aron rabwatan te boou anne. He continues, he says, "Then another, a third kingdom of bronze, which shall rule over all the earth." Ao e na manga teirake te katenua n tautaeka are oneaki mwina ke tei ibukin te buraati, are ngaia ngkanne e na manga tauataeka n te aonnaba aio. That bronze kingdom represents the Greek kingdom that defeated the Medes and the Persians. Ao te katenua n tautaeka ke n kingdom anne bon te, e tei ibukin te buraati, are e bon tei ibukin te aba Greece. Under a man by the name of Alexander the Great. Ao e atongaki bwa teuae Arekitianta te Kakannato, Alexander the Great, who became one of the greatest military leaders the world had ever seen. Are e kakoauaki naba bwa boni ngaia te tautia ae nangi n korakora man mwaatai n aron kairan te buaka. He conquered all the territory from Macedonia through to Egypt in the south and all the way to India. Ao e taekinaki bwa e bane ni karangai nako te aba mai Macedonia nako Aikubita ao aba nako ake i rarikina. And so Alexander the Great conquered much territory and became the next, his Greek kingdom became the next great kingdom of the earth. Ao man mwaataina ni buaka e a reke bwa te katenua n tautaeka are taua te aonnaba n te tai anne are bon mai Greece are e rabwatanaki n te bronze. But Daniel doesn't stop there, he continues. Ma e aki toki ikanne ana kabwarabwara Taniera. He says, "And the fourth kingdom shall be as strong as iron, inasmuch as iron breaks in pieces and shatters everything, like iron that crushes, that kingdom will break in pieces and crush all the others." Te kaaua ni kingdom n tautaeka anne e na manga teirake, ae bon te biti, are aron te korakoran te biti, are e na kamaenakoi bwaai ao e na karau ni kamaekekei n akea mwiia bwa a na bane ni maenako. The legs of iron in the great image in the king's dream represent the empire of Rome. Ao waen mai eta te boou anne bon tei ibukin te biti are e bon rabwatanaki iai rabwatan te tautaeka n Rom. Rome defeated the Greeks and ruled from 168 BC to 476 AD. Ao Rom e karanga nako te tautaeka n Greece are ana tautaeka Alexander the Great. Ao e riki ngkanne bwa te kaaua n tautaeka man 168 BC nakon te are imwina are 476 AD. One historian described the power of Rome. A taku te tia kamatebwai temanna ibukin te rongorongo ni kawai, ao e kabwarabwara nako taekan te aba ae Rom bwa ai aron te Edward Gibbon said, "The images of gold or silver or brass that might serve to represent the nations and their kings were successfully broken by the iron monarchy of Rome." Bwa tamnein ke bannan te koora, te tirewa ao te buraati are e rabwatanaki n te tautaeka ake mai mwaina, e taekin te tia rabakau anne bwa a bane ni kamairikirikaki n te biti are e a tei ibukin te tautaeka ae Rom. So here this historian uses biblical language to describe the empire of Rome. Ao ikai te tia kamatebwai ibukin te rongorongo ni kawai e kataia ni kabongana te taeka man te Baibara ni kabwaranakoa iai ataakin te aba Rom. Now, if you and I were guessing what happens next, we would probably expect that there'd be another major kingdom that would defeat the Romans. Ao ngkanne ngkana arona ngai ma ngkoe bwa ti na kataia ni ketinna bwa tera riki te tautaeka are e na manga roko imwin te tautaeka n Rom, ao anne ngkanne te bwai ae ti na manga kataia ni karaoia n te tairiki aei. That is not what happened in history, and it is not what the Bible describes. Ma anne are bon aki taekinaki n te rongorongo ni kawai ao te Baibara. The Bible says, "Whereas you saw the feet and the toes, partly of clay and partly of iron, the kingdom shall be divided." Bwa rauraun waen te boou anne bon maaran biti ma taano ao a na mamae nako. Strength of the iron shall be in it, just as you saw iron mixed with clay, and as the toes and the feet were partly iron, partly clay, so the kingdom will be partly strong and partly fragile. Ma bukina bwa e matoatoa riki te biti ao e na teimatoa ni mamae nako ao n nimnim, ao a na reke riki bwa e na ataaki bwa te biti e bon teimatoa riki ni matoa mai buakon te maaran taano. And so I hope you can see on the image, you have Babylon and Medo-Persia and then Greece and then Rome, and then the kingdoms, the Roman Empire crumbled and became divided kingdoms. Ao n aron ae kam noria ngkanne, man bwaranakon te boou anne bwa e tia n roko tautaeka Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, ao ngkanne rauraun wae ai bon te tautaeka aika mamae nako. And many of the kingdoms of Western Europe that we know today came out of the divisions of the Roman Empire. Ao ti kakoaua bwa angin aban Eurobe maeao a bane nako man te maenako are man te rauraun wae anne. And Daniel continues, he says, "As you saw iron mixed with ceramic clay, they will mingle with the seed of men, but they will not stick together, they will not adhere to one another, just as iron does not mix with clay." Ao n aron ae ataaki bwa te rauraun wae anne e renganaki n te biti ao maaran taano ma biti, ao a na bon aki kona n nimnim, ao a na kataaki naba ni kabotakaki n aron kanoaia te aomata, ma e na bon teimatoa n ti matoatoa riki te biti, ao a na bon aki nimnim te tano ma te biti. This means is through marriage alliances, they would attempt to bring some of those nations back together. Tera ae kanonaki iai bwa aba aikai a na kataia ni kaoka ke ni boti aba aikai ake kanoaia, ma e na bon aki kona naba ni botaki aba aika a tia ni maenako aikai. And history reveals that there have been many attempts to reunite Europe. Ao e kakoauaki bwa n rongorongon te aonnaba ao e uotia aomata ake a tia ni kataia ni manga bota te aba ae Eurobe. People like Charlemagne, Charles V, and Napoleon. Aomata ake n aron rongorongoia teuae Charlemagne, Charles ao Napoleon. In fact, Napoleon said this, he said, "I wanted to found a European system, a European code of laws, a European judiciary. There would have been but one people throughout Europe." N aron are e taekinna te Napoleon, e taekinna bwa e tangiria bwa e na kakaea te anga ae e na ti teuana iai aron te aba Eurobe. E na ti teuana ana tua, e na ti teuana aron ana tautaeka, e na ti teuana aron ana auti ni kabowi, ma e kakoauaki bwa e bon aki rokon te reke are e kantaningaia. But Napoleon was ultimately defeated at the Battle of Waterloo. Ao ti kakoaua bwa e konaki teuae Napoleon n te battle are Waterloo. And the Bible says the kingdom shall be divided. Ao n aron are e taekinna te Baibara bwa aba ke tautaeka aikai a na boni bane ni maenako. Now, we mentioned that there would be intermarriage between some of the royal families that would to unite this kingdom. Ao n aron ae ti kakoaua bwa taian bwanuea a kataia ni manga bobota oti aba aikai rinanon mareakiia natiia ma kanoaia, ma n tokin te tai a bon aki roko n te botaki aba ake aban Eurobe maeao. And you can see some of the history of some of these intermarriage relationships trying to bind one nation to another. Ao ko kona ni kakoaua n rongorongon te aonnaba bwa aio ae kataia ni karaoia uea aikai ma bon tokin te tai ae bon aki reke ae e na kona ni bootiia aban Eurobe ma ao. And we come to the time of the First World War, when many of the heads of state were related. Ao ti kona n oki rikaaki n aron te moan buaka n te aonnaba ike e uaa iai te kataakin bobotakin aba bwa a na manga riki bwa ti teuana. But in spite of those relations, that did not prevent them from going to war. Ao ti kakoaua naba bwa n aron tain te moan buaka n te aonnaba ao e uaa kanga a reitakiia te koraki aikai. Ao a kataia n reitaki bwa a na kataia ni karekea are kantaningaaki ibukin botakin aba aikai. And the Bible says the kingdom shall be divided. Ma e a tia n taetae ni burabetiia te Baibara bwa te naan tautaeka aikai ke abanuea aikai a na bon aki manga kona ni manga botaki bwa aba ae ti teuana. And then we come to the time of the Second World War, and Hitler wants to unite Europe. Ao ti kakoaua naba bwa ngke e manga roko te kauoua ni buaka n te aonnaba, ao aio naba ana mwakuri teuare Adolf Hitler, are e kataia naba ni bota te aonnaba bwa ti teuana. He wanted there to be one empire, one people, one leader. Ana kantaninga bwa e na kataia ni karekea bwa ti teuana te aba ae bubura kaei, ti teuana te botannaomata, ao ti temanna te tia kairiri. During the Second World War, there was a Christian man in Germany. Ao iai te buaka n te aro ae iai temanna te aomata ae e tanoata taekana. His name is Franz Hasel. Ao aran teuaei bon Franz Hasel. And he was recruited to build, he was part of a unit that would build bridges so tanks could roll across rivers. Ao e rinaki teuaei bwa e na karaoa te buriti ae aonga ni kona ni kamwarangaia te naan bwain buaka i aon te buriti. Being a Christian, Franz Hasel did not want to kill anyone. Ao teuaei e aki tangiria bwa e na kamateia aomata bwa bukina bwa bon te Kristian. So he took his pistol that he was issued, and when nobody was looking, he threw it in the lake. Ao e anaa te kati are e a tia n anganaki, ao te bwai ae e karaoia, e karenakoa i nanon te karaanga. And all through the war, he went through the war without a weapon. Ao e ira te buaka, ao bon akea ana bwai ni buaka ae uotia. One day, his commanding officer asked him, "Do you believe Germany can win this war?" Ao n te tai teuana, ao ana kamanta e a tuangnga, ao e titirakinna te titiraki aei, n am koaua, e boni kona Tiaman n tokanikai n te buaka aio? He said, "No, I do not believe that Germany can win this war." Ao ana kaeka e taku, I bon aki kakoaua bwa e na kona n tokanikai Tiaman n te buaka aio. When asked why, he showed them this postcard, which is an illustration of the image of Daniel chapter 2. Ao ngke e titiraki bwa tera bukina, ao e anaa te tamnei aio are bon bannan katotongan te boua are e miia teuare Nebukaneta, ao e kaotia nakon ana kamanta arei. And he explained to them the head of gold and the chest and arms of silver and the belly and thighs of bronze and the legs of iron and the feet of iron and clay which were divided. Ao e kabwaranakoa n ai aron are e a tia n taekinaki mai mwaina, ao e taekinna naba bwa rauraun waen ma tabon waen te boua anne e aki kona ni manga ikotaki bwa maaran biti ao taan. Ao bon akea naba taekan tautaekan Tiaman ae e na roko n tau. Now his commanding officer had another officer come in because one of them had been a university teacher and the other a university professor. Ao raon te kamanta aio ae taan reirei n te kura rietata a roko ngkanne, ao a manga tekateka ao n titirakina te Kristian aio. And his commanding officer wanted to know, is this history accurate? Ao e a titirakinna te kamanta aio, naake taan reirei n te kura rietata aio bwa e koaua te banna ae e taekinna te Kristian aei ke e aki. They recognized that it was accurate. They believed Franz Hasel and they started putting together food and fuel and supplies so they could get home after the war. Ao a kakoaua ana taeka te Franz Hasel, ao a kataia ni kaikoikoi amwarake ma raa bwa a aonga ni kona n okira abaia. In Franz Hasel's unit at the beginning of the war, there were 1,200 people. Ao ni moan te buaka n ana tai teuae Franz Hasel, ao iai 1,200 taani buaka n te tai anne. Only seven of them survived the war and returned home. Ti itiman mai buakoia ake a maiu man te buaka anne ao a okira mwengaia. Franz Hasel was one of those. Ao temanna mai buakaia bon teuae Franz Hasel. He believed God protected his life even though he did not have a weapon. Ao e kakoaua bwa te Atua ae moantabuaka e a tia ni kawakina maiuna, e ngae ngke e buaka. But he understood this prophecy and believed that the nations would remain divided. E teimatoa n onimakina te banna are mwin te Nebukaneta are kabwaranakoa Taniera, bwa e ataia bwa akea riki tautaeka aika a na roko bwa a na bane ni mamaenako. Let's move forward to more modern times. Ao ti a kataia riki nako taai aika ngkai riki bwa ti na nora te bwai ae riki. In 2016, Britain was deciding whether to leave the European Union. Ao n 2016, ke 2016 te ririki, ao Britain e ataia n otinako man aban Eurobe. They would have a national vote to decide. Ao a kataia n ukenano bwa a na otinako maiai ke man aban Eurobe ke a na aki. About a month before the referendum, Boris Johnson, the former Lord Mayor, made a statement. Ma imwain te kaotinano, ao teuae te mayor ae arana Boris Johnson, ao e a kanakoa ana rongorongo. He said there had been repeated attempts to rediscover the golden age of peace and prosperity under the Romans. And he said Napoleon, Hitler, and various people tried this out and it ends tragically. The EU is an attempt to do this by different methods. Ao te bwai are e taekinna bwa e kakoaua bwa aban Eurobe a kataia ni kakaea te rau ma te kaubwai n aron are e a tia n riki i aan te tautaeka n Rom. E a tia ni kataia teuare Hitler ao aomata aika mwaiti, ma te bwai ae riki bwa e bon aki koro nanona. A week later, the British people voted to leave the European Union. Ao te wiki teuana imwina, ao a kaotinanoia kaain Britain bwa a nang otinako man aban Eurobe. And that event is consistent with what we read in the Bible, that the kingdom will be divided. Ao anne bon kakoroa raoi nanon are e taekinaki n te Baibara are aba a na manga aki botaki n te tautaeka ae ti teuana ma a na mamaenako. So as we briefly review this prophecy of more than 2,500 years old, Ao ngkana ti a manga rinanoa rabwatan te boua aio, n aron are e a tia n taekinaki 2,500 te ririki n nako. We see that there was a kingdom of Babylon that was replaced by the kingdoms of the Mede and the Persians. Ti kakoaua bwa iai te tautaeka ni Bwaron are imwina e a manga oneaki imwina n te tautaeka ae Media ma Persia. That that kingdom fell to the Greeks under Alexander the Great. Ao ti kakoaua bwa Medo Persia a manga konaki irouia kaain Greece iroun Alexander the Great. Then the Greek kingdom fell to the Roman Empire. Ao e a manga konaki te tautaeka ni Greece, ao e konaki iroun te tautaeka n Rome. And then the Roman Empire crumbled and became the divided kingdoms we see today. Ao n aron ae ti ataia, ao e a manga aki nako raoi te tautaeka n Rome ae e a uruaki. Ao e a oneaki imwina n tautaeka aika mamaenako. If you have a phone, you take a picture of that. Ao ngkana arona bwa iai am tareboon ao ko kona n rawea tamnein te boua ae tei i matami iai. And also, we have a slide here that has some of the Bible verses on that will be helpful in understanding this passage. If you want to take a picture of that, you can do that. Ao iai naba te kibu man te Baibara are a irekereke ma aron ae ti maroroakinna n te tairiki aio, ao kam kona naba n raweia bwa buokami ibukin reiakinan ao kamatebwaian te rongorongo ae ti a tia n taekinna aei. But the Bible is not finished there, because even though we are in the feet and the toes of that great image, the prophecy has not yet ended. Ma ti kakoaua bwa e aki toki ikanne bwa e taekinaki bwa iai riki te bwai ae na riki imwin mamaenakon taian tautaeka ake n te raurau n wae ao tabon wae. Because the Bible talks about that great stone that would strike the image at its feet. Bwa e taekinaki bwa te atibu are e aki koreaki ni baai are e ruo, ao e a bon nakoraoi ni kabaikirika rauraun waen ma tabon waen te boua arei. And Daniel says, "And in the days of these kings, the days of the divided kingdoms of Europe. A taekinna Taniera bwa i nanon aia tai n tautaeka, tautaeka ake a mamaenako akekei, God will set up a kingdom which will never be destroyed. Ao te Atua ae Atuan aonnaba ma karawa e na roko ma ueana, ao e na katea abanueana ae na akea ae na manga kona ni kamaura. And it shall ultimately stand forever. Ao e na tei n aki toki, n aki toki. And then Daniel says these words. He says, "The dream is certain and its interpretation is sure." Ao e kamatoa n taekinna Taniera bwa te mii e koaua, ao e a tia ni kabwaraaki, ao e boni koaua, ao e kima, ao e tiruru kabwaraana are e a tia ni kabwaraaki iai. Now, Daniel says these words about 2,600 years ago. Ma ti na uringa ngaira taan ongora bwa te kabwara mii aio e taekinna Taniera 2,600 te ririki n nako. It is very easy for us to look back at history and say, "Yes, the dream was sure. Sorry, the dream was certain and the interpretation was sure." Ao ti kona ni kinaa bwa e koaua nanon te mii aio ngkana ti oki n aekan rongorongon te aonnaba, ao ti kona n nori baika a tia n riki, ao ti na anganira te kantaninga bwa te mii aio e bon koaua ma ni kima raoi. But Daniel was able to say this to the king of Babylon 2,600 years ago. Ma kanoan te mii are e kabwaranakoa Taniera, e kabwaranakoa i nanon 2,000 tabun te ririki n nako. Perhaps today there aren't many things that you can think of that are certain and sure. Ao n te tai aio ao ko kona ni kataia n iangoia bwa a nga baika koaua ao man tiruru raoi. Many times we will hear on the news or on social media that we are facing an uncertain future. Ko kona n ongo i aon te media, te social media, te tareboon, bwa e nga bwaai aika a na roko n taai aika a na roko. But God tells us the future is certain and we can be a part of that future. Ma te Atua ae moan te mwaaka e a kaman kaota kanoan taai aika a na roko, ao e na boni koaua, ao e na tiruru man kima te tai anne. Even now, God is preparing a kingdom. N aron ae kam ataia, ao n te tai aio e teimatoa te Atua ni katauraoa te abanuea ke te kaintokanuea are e na ruo ma ngaia n te tai teuana. God wants you and I to be a part of that kingdom. We can choose to be a part of that kingdom. Ao ti kona n ireia ngaira aika ti ongora n te tai aio bwa ti na riki bwa kaain te aba are e katauraoaki arei. I think some of our volunteers have some decision cards that we can hand out at this time, because I want to give you a chance to respond to what you have heard. Ao I kakoaua bwa iai ara roronrikirake are a na tauraoi ni kanga ni kabuta te kaati nakoia raora, ma ni kona naba ni kaotia bwa tera nanoia i nanon ongoraia ibukin te rongorongo aio. So please, those appointed, could you hand out the response cards and the pens now? Ao bubuti kam kona ngkanne tibwa te naan kaati akanne, ao n anga naba te naan ben bwa a na koroia riki iruwa ake a kaoti i rarikira n te tairiki aei. If you have your phone with you, you can respond via the QR code on the screen. Ngkana iai am tareboon, ao ko kona ngkanne ni karaoa aio, n onea mwin are ko na koroia n te beba, ao ko ti scan-ia te QR code anne, ao ko na kaina te naan titiraki akana a na kaoti iai. So if you have your phone, use your phone, scan the QR code, and you can respond that way. Ngkana iai am tareboon, ao ti scan-ia code anne, ao e na kaoti ngkanne taian titiraki ao ko kaekai naba. But if you do not have your phone with you, we want you to be able to respond anyway. So please take a response card and a pen, and we will move through that response. Ngkana akea am tareboon, ao ngkanne iai ara koraki akana a na tibwai te naan kaati, ao kam a koroi naba ke ni kaekai titiraki akana a uarereke akanne. Hopefully everyone has one now. Au kantaninga bwa a reke iroumi ngkami ake a tibwaki nakoimi. If you do not yet have a response card, raise your hand if you'd like one. Ngkana e tuai reke iroum ao ko tangira teuana, ti katea baim. Hopefully everyone has one. It's hard for me to see with the light. But raise your hand, someone will come to you with that. E koaua ti aki kona n noringkami raoi ma ngkai bwa e nang ota katekemata ikai, ma au kantaninga bwa kam a tia n tararuaaki raoi irouia raora akana a na tibwauai taian kaati. Before we get to the response card, I just want to ask you this question. Imwain ae ti karekea response card ake ti bwai, ao I kan anganingkami te, ke n titirakiningkami te titiraki aio. When I began to understand this prophecy in the Bible that is 2,600 years old, Ngke I moanna ni kona n ata kanoan te taeka n burabeti aio, 2,600 te ririki are maanna ngkai. I realized there is a God and the Bible is true. Ao I kakoaua raoi bwa iai te Atua ae mwaaka are Atuan te Baibara. And all those kingdoms have come and gone as God has predicted. Ao ti kakoaua raoi bwa iai te Atua ae moan te mwaaka ae atai kanoan baika a na riki ngkai ao riki nakon taai aika a na roko. And God is telling us that He is building a kingdom for us and He is inviting us to be part of that kingdom. Ao e taekinaki bwa te Atua tabena teuana ngkai bwa e tabe ni katauraoa te abanuea are e na manga ruo ma ngaia rikaaki. And so simply tonight, I would like to give you an opportunity to say to God, "I want to be a part of your kingdom." Ao n te tairiki aio, ao I kakaewe nakoingkami bwa ko na anga nanom nakon te Atua bwa ko na riki ngke bwa temanna ae ko na tauraoi imwain rokon te abanuea are e katauraoaki arei. If you believe there is a God, and I know you do, just raise your hand and say, "Yes, Lord, I want to be a part of your kingdom," because God is creating a kingdom for us. Ngkana ko kakoaua aio, ao katea baim. I'd like to pray for you before we go any further. Let's bow our heads and ask God to bless us. Ao ti na tataro, ao ti na tataro ibukin aio. Dear Lord and Heavenly Father, we want to thank you for your faithfulness. Ti karabwako te Atua ibukin am kakaonimaki ao am tangira ae teimatoa i aora. We want to thank you that you've placed in the Bible prophecy that we may understand that you know the future. Ao ti karabwako bwa ko a tia ni katikua i nanon te Baibara taeka ibukin kaotan kanoan taai aika a na roko. We want to thank you, Lord, for the way in which you have detailed the history of this world from Daniel's time to our time. Ao ti a kaitauko riki ibukin korean kanoan te rongorongon te aonnaba aio ma rimoa n uaa te tai aio. And we thank you that though we live in the feet and the toes of this image right now, we know that it is not the end because your kingdom will come. E ngae ngke ti a mena rauraun wae, ao ti kakoaua bwa e a kaan te tai are ko na oki iai ma ueam. You have invited us to be a part of your kingdom. Ao ko a tia n anganira te taeka ni kakao nakoira bwa ti na riki ngaira bwa kaain te abanuea are ko katauraoia arei. Thank you for all of those people who have decided, "Yes, Lord, I want to be part of your kingdom." Ao ti karabwako te Atua ibukin nanoia te koraki are a tia n anga nanoia bwa a kan riki bwa kaain te abanuea are ko katauraoia te Uea. Lord, please continue to lead them, continue to bless them and their families, we pray. Ao ti butiko te Uea bwa ko na kateimatoa baim i aoia, kawakiniia ao ni kakabwaiaia. And we thank you for all of this in Jesus' name. Amen. Ao ti a karabwako bwaai aikai n aran Natim ao raraan Natim ae Iesu Kristo are ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. If you have one of the response cards, please fill it out and you can respond that way also. But also on the back of the slip of paper, it is blank and it's there for you to be able to ask a question. We will be back here tomorrow night at 7 o'clock. And if you would like a question answered about God, the Bible, or faith, please write that question down, hand it in, and we will attempt to answer those questions from the Bible tomorrow evening. So we will be back here tomorrow evening at 7. If you want a question answered, please hand your slip in and we will answer those questions tomorrow evening. Before we close tonight, I think we're going to have a song. So I'd like to invite the singers to come forward, and then after the singers have blessed us with their music, then I will offer a prayer and tell you about tomorrow's program. I'd like to invite the singers to come if there's going to be a song. Aio imwain rokoia taan tanene ikai, ao naake a kanoai beba, kam kona ni karaoi te naan titiraki akana iterana anne teuana, man iterana anne itiaki, kam kona ni koroi ami titiraki are a kona ni kaekaki nakon ara maroro nakon te ingabong. And then after the song, I would like to pray with you, and I will tell you about tomorrow night before we go home. Ao ngkanne ti na ara taan anene bwa a na nako mai n anene, ke a na uoua moa teutana, ao ngkana e bane aia anene, ao N na manga maroroakina aron kanoan te ingabong. So could the singers please come forward now? Ao ti a butiia ngkanne ara taan anene bwa a kona n nako mai. Hey. Test. Hey. Ana Thank you for that beautiful song. Ao kam na bati n rabwa n ami anene ae kam a tia n anenei anne. Tonight, before you go to bed, I would like you to look down at your feet and your toes. Ao n te tairiki aio imwain ae ko oki rikaaki ni matu ao ko bubuti bwa ko na tarai rauraun waem ma tabon waem. And remind yourself that we live right in the toenails of this earth's history. Ao ko na kataia ni kauringko ao n aki toki n ururinga bwa ti a roko ngkai ke ti a bwaka n te mwakoro n rongorongon te aonnaba are ti a roko n te rauraun wae ao te tabo n wae. And Jesus is soon to come with his kingdom. Ao n te tai ae kinai ni maan, ao e na manga oki Iesu ma te abanuea are e a tia ni katauraoi. Tomorrow night, we're going to cover a subject called the Great Controversy. Ao ningabong ngkanne, ao ara tobiki are ti na manga maroroakinna bon iaon te atutaeka, te Great Controversy, ke te buaka i marenan te raoiroi ao te buakaka. And we are going to address the number one question people ask about if there is a God of love. Ao ti na kataia ni kaeka te titiraki, te titiraki ae aki toki n tataekinna aomata bwa kangai bwa bon iai te Atua n tangira. And that question is, why is there suffering in the world? Ao ngkana e koaua bwa iai te Atua n tangira, ao e aera bwa e rawata te kainnano ma te maraki n te aonnaba aio? If God is love and he cares about us, why is there suffering in the world? Ao ngkana e koaua bwa te Atua e tangirira, ao tera bukina ngkai e teimatoa n iai te maraki ao te kainnano n te aonnaba aio? So we are going to explore that subject tomorrow. So if you have friends who have ever asked that question, please invite them to come along. Ao anne ngkanne atun ara maroro nakon te ingabong, ao ngkana iai raoraom kaain am auti ake iai aekakin aia titiraki aio bwa bon iai te Atua, ao ngkana iai te Atua n tangira, ao e aera ngkai ti teimatoa ni maraki ma ni kainnano? Ao taiaoka, kaoia ao kairiia nakon te ingabong. So invite them along, 7 o'clock tomorrow, the Great Controversy. We would love to see you here. Te aoa 9 nakon te ingabong, ao ara tobiki ke atun ara reirei are ti na reiakinna bon te kauntaba i marenan te raoiroi ao te buakaka. Let's bow our heads in prayer and we will close our meeting for tonight. Ao ti a kabobaraki moara, ao ti a kainira ibukin te tairiki aio. Once again, we thank you, Lord, for the gift of prophecy. Te Atua, ti karabwako ibukin te taetae ni burabeti man te Baibara. We thank you for the Bible and how it reveals our time. Ti karabwako riki ibukin te boki ae tabu ae te Baibara, ao n arona ni kona ni kaotia bwa tera te tai ae na roko. We thank you for the beautiful gift of singing. Ti karabwako ibukin te tarena n anene. Please send us home safely this evening and bring us back tomorrow. Kawakinira ao raonira i nanon okirikakira nakon mwengara, ao manga karokoira raoi nakon te ingabong ikai. Help us to invite our neighbours and friends to explore this vital question of why is there suffering in the world? Kateimatoaira bwa ti na buokiia kaain rarikira bwa a na kona n ataia bwa e na kaeka ake titiraki bwa tera bukina ngkai e teimatoa te maraki ao te kainnano n te aonnaba aio. So thank you for your love and for your grace, and we pray this in Jesus' name. Amen. Ti karabwako ibukin am tangira ae teimatoa i aora ma am kakawakin, ao ti a nakoim aikai ni kabane n aran Natim ae Iesu Kristo are ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Good night, friends. Thank you for coming so much, and hopefully we will see you tomorrow at 7. God bless. Te rau ma te kukurei, ao ti a manga kaitibo nakon te ingabong.